Ibihe vyiza nivyo ndabipfurije mwe mwese mudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure, mwe cane cane muri ku mugabane w'abanyamerika, ku mugabane w'abanyaburaya, mugabane wa Aziya, mu bihugu bitandukanye vya Afurika, bari ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buseruko muri Tanzaniya, mu burengero muri Kongo, mu buraruko mu Rwanda, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire mu gisata c'umutekano. Umutama Leonce Sinzinkayo wo mu gisagara ca Bujumbura yaraye anyurujwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD. Uyu mutama Leonce Sinzinkayo nawe n'umusenidede FDD, uyu yarafashije cane. Uyu mutama kandi Leonce Sinzinkayo yaratwaye igisagara ca Bujumbura, none ubutegetsi bwa CNDD FDD ngo bumuhemvye impembo yo kumunyuruza. Uyu mutama Leonce Sinzinkayo ku batamuzi, uyu niwe yafashije Evaristo Ndayishimiye n'abandi bari kumwe ubwo bahunga kuri kaminuza, ubwo hari harabaye igandagurwa rya Melchior Ndadaye, aho bariko barahiga incabwenge z'abahutu zari kuri kaminuza. Uyu mutama Leonce Sinzinkayo yarabakiriye abacumbikira, abaha indaro mu bunywero bwiwe yari asanzwe afise mu gisagara ca Bujumbura, bahamaze iminsi ariho barara. Ubunywero bwitwa Rocatre Bar di Quatre Bar Rocatre Terminus do Bujumbura. Aha niho yaraje ba Ndayishimiye ubwo bacikaga kuri kaminuza bariko barahunga, mbere yuko baja muri Tanzaniya kwifatanya n'inyeshamba abagwanyi ba FDD, umuhari FDD. Rero nuko naho babanje kunyura, uyu mutama Leonce Sinzinkayo niwe yabakiriye. Nuko rero kuri ubu ngubu yaraye anyururijwe mu gisagara ca Bujumbura, aho abavuga ko batashoboye kuraba imodokari yo mu bwoko bwa Probox ifise ngo bataravye neza ibiharuro vyayo, ikaba yari iherekejwe kamyoneti double cabine y'umweru canke yera, niyo yari iherekeje iyo modoka yamunyuruje. Iyo kamyoneti y'umweru ikaba itari ifise imparati. Ivyo rero biriko biravugwa kuri uyu mutama Leonce Sinzinkayo, akaba biboneka ko ubutegetsi bwa CNDD FDD ari nko kwikora mu nda canke kwihekura. Umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye hamwe n'abo yafashije bakaba basabwa kugira ico bakoze kugira ngo bagarukane uyu mutama Leonce Sinzinkayo yaciye anyuruzwa n'abo mw'iperereza. Tuvuye kuri iyi nkuru ivugwa umutekano, reka tunyarukire muri politike. Muri politike ku munsi w'ejo imbonerakure zarahimbaje isabukuru igira iya munani zibayeko ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Izi mbonerakure rero umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye na Colonel Reveriyano Ndikuriyo bazemera cane, bazishira imbere cane, bavuga ko imbonerakure zagize ico zikoze zimariye igihugu cane cane mu mutekano w'igihugu.
Imbonerakure aho ziri hose ngaha mu gihugu c'Uburundi ku munsi w'ejo yari umunsi wazo zari zakoranye zikozeko zija kwerekana no kwizihiza uwo munsi w'imbonerakure day. Kugira ku nshuro ya munani rero umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye yashimiye imbonerakure azemerera ibintu vyinshi bitandukanye bagiye kuzofasha izo mbonerakure. Reveriyano Ndikuriyo avuga ko imbonerakure zigomba kwigishwa ivy'igisirikari zikaza ziratambuka nk'abasoda nk'uko kuri ubu ngubu bimeze, yabisubiyemwo avuga ko bagiye kuziha n'ibindi vyigwa vyisumbuye gutambuka nk'abasirikari ngo kuko imbonerakure ni abasoda mu bandi. Biraboneka ko kandi imbonerakure zagiye zihabwa ibigwanisho bitandukanye irya n'ino ibihe bitandukanye, aho zagiye ziraboneka mu mabi atandukanye, aho zagiye ziraboneka ziri kumwe n'abasirikari n'abapolisi ku rugamba. Imbonerakure bakaba bavuga ko ari ingirakamaro zifise ivyo zimaze ingirakimazi ngaha mu gihugu c'Uburundi, kandi ko imbonerakure aho ziri hose zigomba kwitabwako. Imbonerakure rero nazo zifise vyinshi zisaba ubutegetsi, harimo kuronswa ivyo vyigwa vy'igisirikari no guhabwa uburenganzira bwo gusubira gukizura. Bamwe bamwe mu mbonerakure nivyo bariko barasaba ngo kugira ngo bacungere umutekano neza, barasaba ko bamwe bamwe irya n'ino mu ntara zitandukanye imbonerakure zirasaba kuza zirakizura mw'ijoro, cane cane ngo zicungera umutekano. Bamwe ni mwabo mu ntara zitandukanye zikora ku rubibi, cane cane imbonerakure ziriko zirabisaba n'izo mu ntara ya Cibitoke n'izo mu ntara ya Kayanza, zirasaba umukuru w'igihugu ko zoronswa uburenganzira bwo kuza zirakizura mw'ijoro. Bamwe mu benegihugu bakaba bavuga ko ata mvo zo guha imbonerakure kuza zirakizura kandi hari abasirikari bajejwe imbibe umutekano w'imbibe z'igihugu, hakaba n'abapolisi bajejwe umutekano w'imbere mu gihugu. Bavuga ko rero nta mvo z'uko imbonerakure zosubira kuza zirakizura, na cane cane ko zarara zikizura ugasanga ibintu vy'abandi, amatunga y'abandi zayivye, haba mu mirima, ibiterwa imbonerakure zariba, mabotike zarapfumura, ayo mabotike zikayabomora, hama zigaca zitwara ibirimo. Abanyagihugu batangura kuzamagana ko zigomba kuja zirarara iwabo muhira, nta mvo zo gukizura. Barafata abantu bagenda mw'ijoro bakabita ko ari abagwanyi kandi basanzwe ari abanyagihugu, abenegihugu baturiye muri ivyo bice. Bakaba rero abenegihugu basaba ko imbonerakure zitosubira kuronswa uburenganzira bwo gukizura, naho hamwe na hamwe mu ntara zitandukanye bigikorwa, ariko biboneka ko bibangamiye abenegihugu, biba bibangamiye abatuye mw'ako gace canke mw'iyo mihingo imbonerakure zikizuramwo. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye rero naho atari yabaha uburenganzira bwo gukizura, biraboneka ko imbonerakure zifashwe neza cane, umwanya n'umwanya bashobora kuzosubira kuziha uburenganzira bwo kuza zirakizura mw'ijoro, nk'uko bigenda vyibonekeza umwanya ku mwanya.
kugira ngo amakuru mwene nk'aya aze agushikako wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa wafyonda sabone hama ugaca uja ngaho iburyo ugafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bikazoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka nagahwane.